Egunon, hemen jarraitzen dugu Plentzia Telebistak antolaturiko lehenengo banden lehiaketan gogoraraztea irabazleak eukiko dagoela aukera jotzeko San Antolinetako jaietan estenatoki nagusian txapelpunk taldearekin batera. Eta horretaz gain, sari ekonomiko bat egongo dela. Orain, errastez taldearekin gaude eta lehenik eta behin galdetzea, noiz hasi ziren eurak musikaren munduan. Gu musikan hasi ginen 4 urte barru edo 3, eta, txikiak ginen urtaietan, baina orain handiagoak garela, txikiena Iker Nuñez da, beste guztiak 19 urte ditugu, eta hori, denbora izan dugu entzaiatzeko eta horrela, eta rock estiloa jotzen dugu, eta ondo. Egiten duzuena, rock estiloa, abesti propioak dituzue edo? Bai, daukagu eginak 7 abesti, eta gaude bukatzen beste bat, eta gero maketa bat egiteko intentzioa daukagu, eta hori zelan duen. Eta epe laburrean edo epe luzean kontzertuak lotuta dituzue? Segurenik ez, baina nola grabatu behar ditu abesti gehiago, orduan hori gauz konponendo eta horrela. Eta gero, kontzertua bilatu ditugu, baina uda honetarako ja ez, hurrengo urterako beto. Eta ze egiten duzue, rock klasikoa edo nazten dituzue beste musika estiloekin? Lehenik eta behin hasi ginen hard rock edo errelako taldeak, AC/DC moduko taldeak jotzen, haien abestiak jotzen, baina orain gauz gure abestiak, esan dugu moduan gure abestiak egiten, eta beste estilo mota bat, balada gehiago edo, ez dakit, gure estiloa bilatzen gauz. Beraz, pentsatzen dugu, gure abestiak mundura ateratzen dira, ez dakit. Plentzia Telebistan gaur egingo dugun bideoa, lagaratuko duguna, baliagarria zaizuen, eta espero dugu, hori, hemendik epe laburrean edo epe luzean ikustea hainbat herritako eszenatokietan, eta gozatzea zuen estilo propioaz, eta orain 10 minutu barru zuzenan egongo gara arraste taldearekin. Eskerrik asko. What can I do to see you again? Since you are gone, I am lost in my dreams, searching for you. Because you are far away from me. Now look into the sky, I see you smiling everywhere, so far away from me. How would it happen after you fool me on this side? Losing your mind, you let me away. Living this life without you, I stay away from me to you. Searching for you, to find a way.
searching for you, trying to find a way, because you are far away from me. Since you are gone, I am lost in my dreams, searching for you. Hurrengo abestia ez da ingelesez izango, euskeraz izango da. Euskeraz. Eta egin deitzen da. Eskatu beharreko desioak zehaztu ez diren helburuak denboraren begirada zuregan kokatzen da. Denboraren begirada zuregan kokatzen da. Egin zazu, eskatu beharreko desioak zehaztu ez diren helburuak denboraren
mirada zuregan kokatzen da. Egin zazu, egin zazu, denbora gutinoan, beldurrez egon da zarrena, hauzardiaren bilan abilela, zer esan ez dakidan momentutan, bihotzezkoa arima hilan bakardadea. Egin zazu, egin zazu. You are alone by the table. You see, can nothing change? They show a false information, hiding all and true. The problems everywhere with the people in this time, forgetting all the beauty. Getting our time, yeah, I can hear you at this moment. Screw with all your mind, all the reason you can give me, keep inside for fight.
came back yesterday. I'll let this time to be. Remember, all you got it. Searching only true. I need you. I came back. Lay down your phone. Do nothing scared me more. The words send you down. I can hear you at this moment. Scream with all your might. All the reason you can give me. Keep inside for fight. I can hear you at this moment. Scream with all your might. All the reason you can give me. Keep inside for fight. Beno, eta orain kontzertua amaitzeko gure lehenengo abestia. Broken I can be the past. Hold me strong. I can make you spin my time on my own. You and I come back home. Only time you should make it from away. You can need your life. I would feel our ringing alone. Come to Russet Town. I was taken, nothing is gone. You not feel alone. I was taken, rubbing on you, drawing to your town. I'll be changing something like come to Russet Town. Remind all your life, all your fear. Oh,
broken mind, you'll never go. Rest of time, you can hear me to go. I need some on the line, you spin the time. How can I recall? I'll be changing something wrong. Come to us at town. I believe I'm living alone, drawing to your town. I'll be changing something wrong, drawing to your town. I believe in something wrong. Come to us at town. To your town, to your town, to your town. I can back, you can feel, you can go somewhere. I can lay, you can follow. Come to Rasta town. You can eat, you can party. Come to Rasta town. I can back. Come to Rasta town. You don't mind. Eskerrik asko Plentzia, Gurraste taldea gara.